Ei peki sahsen kan, sewese sahsen sarawi, sahsen koaros, en kapwaiada sahsen, en soangen paro me I nahn pwe se kak alupene de riemen kisin. Me I peki sahsen miniminpene de utuhtpene de ehupene, kapwaiada sahsen pahn lien nan. Kalahngan pahn, ei pahn kasalehda de lih en ngehn weliandi ngehi, ei pahn pahpa ei nan pahn ei pahn ese, e sukuhl, ese kasalehda wai, de ese kuloki sang ei. Pahn lih en Christina Alex. Duwehte paliwere me solahr kehlail, e sek sang ukupak me ngehi duwehte mahso sang tohto sang. Wa ngehi peki mahsen mahso ngehi sakapsakap ngehi peki ngehi sohte peki mahsen sakapsakap. Ngehi kan nan mahsen soangen koasoandi koaros me lih en alumen kila. Ngehi kan ia wene peki. Ih me nen weliandi ngehi. Pwe e sansal pwukat. Wene, iaden, pwe e, eimah, e pahn dousang pwukat. E pwulopwul sang ei, de ngehi nan ih men pwe ih me kepitang weliandi. Marlene Robert. kamehlele pwasasdahn dihr pwoat, sarawi sapwad, dihr likin kapwai. Michael dehr pahn sarawi alu, patohwan mwahu. Mahsen pekpek, kasamah, Sises, patohwan kapwai. Dah I men en weliandi ngehi. Ih me Mako Ori. Kalahngan, kamwahmwahn kan ohldahr sohlahng ie. Kahrehda ngehi anahne, ngehi kei wahwada ko mie Mister Saita. Ngehi kei kerenang peteri. Me ngehi kei ndahng kei se kolukina. Kalahngan komwi, kalahngan komwi. Merry Christmas, I kamehlele pwe dahme sansal sang reh officers kan koaros pwe ih me ngehi sehse pastor. Paliwar pas me konehng ia, doadoahk suwepwei. Mwamwahsi en sehk mwahu. E sahsi doadoahk en sehk pas kei, ei ia, pahn, ei men ia, ei kemwunah. Sang ni sokoahiek me ngehi ahneki. Mwo kak en kak sewila sahsi doadoahk en sehk pas. Mine, mwo ni pwung akurukul dia pwe, reisek suwed kak en paliwar sahpw. Ngehi kamehlele pwe, I sang men me nahko, Muriel. E sukuhl lap. Ngehi madohsang ie pwe sukuhl lap sang ngehi pwe pwuhkine mahs. Ngehi pein pwuhkine BA History. Ngehi kamehlele pwe, ngehi kak sewil sahsi nah pahr 29. Nan mweideng, se me sahsi kohs men kahluwa, mehlel wehio pwon. Nah pahr 29, ngehi kamehlele pwe sahsi anahne wehio me, ngehi kak en kapwaiada. Welemen me sounpadahk Ratu Rapwel me wia sahsi Chairman Cup 2019. Madam Chairman. Madam Sek, Pastor Sakartawa, Madam Sek, Chiala Mo. Sek, ia Sek, Tuka, Vice Chairman, Napar. Sek, kapingkin dahme en sek sansal. Peki mahkpen pwe ngehi peki mahsen pwe ngehi iei me kira. Ken kupwurehla, ia wasa me sewesang nan wahnpoaron me, the Philippines. Nan tiahk pwe sahsi en kak pen. Ngehi sek kamehlele pwe, eri ma men sek weliandi ngehi, sek uhdahn kaiok. Pwe pwulopwul de uwen diren soangen kaiok. Sahsi en kiali nah pirin pwukat, sahsi en sek pilahng ie, sek wia sahsi Vice Chairman ni mwomwohdiso Kariaia. Pwe ih me sahsi wahnpoaron Sweeney Johnson Junior. koahiek pwehki ia ukulele. A ile ketua pwihn pwihn. Honorable Chaplain. Ia Chaplain. Omwi ansou. Sawas mwahu. Merry Christmas. Happy New Year. Hallelujah. Sakaradahn kadir, pastor, sakaradahn mehla. I kin pangihda sakramen men weliandi ngehi mah. Ngehi pak sasi pila pehm dahme wiawi mah, e wouka. Doadoahk me keieu kesempwal, sasi wia, sasi wia, sasi wia. Wasahn ina sasi sowa ehupene. Sasi pilipil kapakap, sasi sowa ehupene oh kapakap. A ma sasi dir de kapakap, wairahpa engin kehla. De kak pweida sasi doadoahk. Pwe ih me kih en sasi doadoahk. pahn weipene sahsi doadoahk. A mie de emen keriau en silimen, en paspene, wiahda. Wehwehki mie pahn sahsi, unsekpen, wia kapakap. Tapi sakaman nan weliandi ngehi ong pwukoahn sapwellime, 2019. Inenen pwulopwul. Mwoarourou nutunut. Kapwaiada. Then pwerisak kan ia. Pwukoa. Ahi me, sounpwong tengke sounpwong. Mwoarourou nutunut. Thank you. Public Works. Public Works. Komwi ansou Public Works. Kalahngan, koaros. Se kesempwal eisek kan pahn wahu. Pwukoa ieu me ngehi pwukoahki nan erein sounpar me koaros me wehwehki, wehwehki wehwehki. Kamehlele pwe pwukoa wuhlik en rahn mwomwohdiso koaros, koaros me kesempwal. Pwukoa ieu me uhdahn, ngehi kamehlele wasahn inehkasike pweida uhdahn ekei, ih me, komen sahsi uhdahn target nan paro. Pwe emen peki mahk kin wasa me soh pweida. Sang ih pwe e soh me pil uhdahn en wia pwukoa ieu. Omw pwe, nen uhdahn pwe soh pweipweida kei pwekada kei tang kei soh pweipweida nan pwe, ngehi kan pwekada. Ngehi peki soun mwomwohdiso koaros, pwukoa ieu me audiei kalapw, ngehi me mwarenki nan sahsi me lao sawaspene pwukoa. Lao wasi. Pwe ih me maing silikan sahsi ehupenen Sunday School. Mwowe, ngehi men peki sahsi acting senior en wia kaweid, e peki sahsi pwihn en doadoahk nan World Cup, en kak sohte sahsi nan pahr 2019. Komwi ansou, acting senior. Kalahngan komwi chairman, Pwuhnen doula de wia sawaspene sahsi koaros rahno, me siengkin ei sakaradahn wahu kaping. Misi pahn pwuren sahsi koaros. Wauneki sapwellime keidi koaros. Sahsi koaros me ehupene, me sawasdi rahn. Keieu, me weliandi sahsi senior pastor, sahsi silepen mwomwohdiso, de wia kaping lap ong kamwasihki me critical rahno. Ngehi kamehlele pwe pweidahn doadoahk, me sahsi kapingki. De sek soh pweida, sahsi sek kapingki. Ahpw koasoandi ieu, me sahsi kin lelohng nan ehu ansou, audeh sahsi lemehda sahsi. Pwe sang riei, sahsi. Sahsi ngohkihla pwe sahsi doadoahk en pweida, a ma soh aramas pwaret. Pwe ire sarawi me ngehi men sewesehkin sahsi koaros rahn. Nan en Pohl sewesewese kaukauda mwomwohdiso ieu nan wehin Asia Minor. E diarada pwe souleng en Rom, mwomwohdiso me e kauwada mwo. Irasi me keieu tengan nah irasi doadoahk, de se keieu pohnekahki. Pwe irasi me mwahnkin, pwe irasi me lapalap ansou koaros. Lih Rom lemleme pwe irasi me Syrian force, pwe irasi kalidui serien Israel. Pwe Pohl kamwomwehkin irasi souleng en Rom ansou rosohn. E sansal nan Rom irelaud 12, 11, 12. I pil, kumwail pwerisekiong amwail doadoahk oh dehr pohnekahki. Kumwail poadidiong kapwa Kauno sang nan kapehdimwail unsek. Amwail koapworopwor en kaperen kumwailda. Kumwail kanengamahiong amwail apwal akan. Kumwail poadidiong kapakap ansou koaros. Sasi welin Kauno, sasi sewia lien Kauno. Mahsen en pwopwoud, nan Seremaia 31, 31 ale lel 34. I pil ansou anahne me solahr men en pwahnda aramas lap men, aramas sisi men, pwe e sehla Kauno. Pwe Kauno en padokedi ngehni nan mohngiong sapwellime aramas koaros. Ih me pidada komwi, ih me se pidada me, ih me se pidada aramas koaros. Soh men sasi pein pidada pwe ngehi. Pahpa soh pidada ngehi, ngehi. Nohno se soh pidada. Kauno pidada. Kahrehda sasi en kapingki me mwahu, me suwed, sasi en kapakapingki. Aleluia, pil rie sasi. Kahrehda pahpa. Mour. Sasi. E kitail rie sasi. Engin mour, sasi en nan. Dehr pohnekahki. Sasi en koapworopwor kan pwe Kauno en pwiliki sasi ansou koaros. Sang ih, e iei peki. Doadoahk en mwomwohdiso, ih me kakehlehla aramas koaros, wasa koaros nan sasi. Wehi. Mahsen wasahn me sohpalien lamalam, wehi me sohpalien lamalam. Soh roson en Kauno nan wehi. Sasi en kamehlele. Me koaros me sasi wia, sasi wiwiahki kahrehda Kauno me pwurehng. Pwe ih me nei pwurehng mwahl. Emenemen sasi en kak wia sasi en inou rahn sapwung. Ahpw dahme ngehi men pwurehng mwahl sasi. Utuhtpene, sawaspene, mihmihpene. Pwe e sasi doadoahk en pepek Kauno en kak en pweida nin duwen. Rahn en kamwasiki sasi inou. Kalahngan en komwi Maing Semes Koht, sang kin kamehlele pwe soahng koaros me se wiahda me se wia mwahu, sen manokehla pwe pardahn rahn ehu luwehdi sen luseng nan pahr kapw. Komw kamanokehsang kis dahme sen wiahda deri, de audehkihda kis rong kapw, mohngiong kapw, ngehn kapw, pwe sen kak en doadoahk wehi mwowe, pwe sen kak en alehdi isais me pein komwi Kauno, emenemen kis nan mwowe. Kalahngan en komwi Maing Semes Koht, sewesehse weisar, de kaisarehla, sewesehse pwuhkahki pwe sen kak en pwerisek. Sewesehse kalap manokehla komwi, sen kak en samasaman komwi sang me de aiala mwaren komwi. Kalahngan en komwi Maing, komwi sawas mwahu. Komwi pekihda reh chairman, dahme ka chairman kapw. Ira me nan sasi kapw, iri ahpw sohte, ia, kasia, kasia. Mas koaros.